nago so kalangolangowan dn o Muslim sa doniya. Pangnin tano ko Allah na pakimbagian rktano o Allah so kalilintad, nago so kapipiya a ginawa, nago ilahaman tano o Allah sii ko di tano di katontota ko ilmo. Balasan o Allah sa madakl a mapiya so manga oras a pkhaosar tano sii ko kapamakinega tano sangkaya programa tano ka aya bo a di saya di gogodn na palapalaya dn pananangoran ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. So manga mbawatan ami san sa liyo a ingd a katawan akn a di siran mambo di sacrifice, iplngit iran ko manga oras iran so kapamakinega iran ko manga da'wa a matatago sangkaya a channel, na balabalasan kano o Allah sa apiya antonaa i singanin iyo sa kiyablagan iyo ko loks pagari niyo sii sa ingd, malagid so kapaningkaoyagan nago so katontot sa ilmo, na ibgay rkano o Allah a manga mbawataan ami sa makandod kano rkami a loks pagari niyo sa kapipiya a ginawa, kalilintad nago kapipiya a ginawa. Datar angkanan a manga mbawataan ami, so di akn on kaaloy na prilai ako niyo. Datar i Jainal, Wahab Malako, Nuraida Wahab Malako, Sumatra Wahab Malako, Armida Wahab Malako, Zubaida Bangon, Paida Pagayawan. Madakl siran sa bo sa katosan ko ron. So pn so wata i Baintan a sii pn matatago sa liyo a ingd, na siyapn kano o Allah, nago ibgay rkano o Allah so manga singanin iyo a mapiya, a para ko ginawa niyo nago so loks pagari niyo, na pangnin tano ko Allah na mbaloy anan a simba niyo ko Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladhi lahu mulkus samawati wal ard, yuhyi wa yumit, ma lakum min dunillahi min waliyyin wa la nasir. Wassalatu wassalamu ala rasulihi alladhi huwa uswatun wa qudwatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Muhammad bin Abdillah Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bil huda ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Aya mawdu tano imanto na so sifa o taw, sifa o manosiya a aya kapanambayang iyan na kapanambayang a monafik. Ilayin tano so manga kakaisa. Oway, giyangkaya pakaisa iyo na ino khapakay a kapitan ami so 12 a imam, nago ino bnar a aya dalil iyan sa Qur'an na so kiyatharoa o Allah sii ko ayat iyan a, "Wa idhibtala Ibrahima rabbuhu." Ikatlo a pakaisa, ino bnar a giyangkaya miyatharo a imam a kakapitan ami a 12 na siran so manga Ahlul Bait. Aya mambo a dalil iyan sa siran so manga Ahlul Bait na so aya o Allah a, "Liyudhhiba ankumur rijs." Di tano plakayan so mawdu tano a kataw akn on kagiya malo mataas angkaya pakaisa iyo. Kna ba ini maito a bitiyara on. Manga loks akn, pagari akn ko agama Islam, adn a hadis o Rasul sallallahu alaihi wasallam, haythu yaqul, "Inna khairal kalami kalamullah, wa inna khairal hadyi hadyi Rasulillah, wa inna sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar." Tayyib. Giyangkoto a maana a hadis na aya dn a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, da a lagid iyan a kapiya a katharo na so katharo o Allah. Anda matatago so katharo o Allah? Katawan tano a san sa Qur'an. So Qur'an kullu. Langon anan na katharo o Allah. Wa inna khairal hadyi, nago aya miyakapiyapiya a pandoan na so inipamando o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa inna sharral umur, aya mambo a mikharatarata dn a maoolaola, muhdathatuha, na so makapmbabago roo. Anda roo? Roo sangkoto a katharo o Allah nago so hadis o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kullu muhdathin, langolangowan o pimbabago, anda pimbabago sii ko Qur'an nago so hadis. Bid'ah, na bid'ah. Wa kullu bid'ah, na so langolangowan o bid'ah na dalal, kadadag. Wa kullu dalalah, na so langolangowan o kadadag, finnar, na aya dn a bagsak iyan na so naraka Jahannam. Tayyib. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakarallaha kathira. Mataan-mataan a tig o Allah a aya kaadn, laqad kana lakum, mataan-mataan a miyaadn sii rkano, fi Rasulillah, sii ko Rasul sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasanah, so ladiyawan a iring na rawatan. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Aya mambo a pkairing on, aya pkarawat on, aya makapananayan on na so taw a mandidingandingan iyan so paratiyaya ko Allah, wal yawmal akhir, nago so alongan a maori. Wa dhakarallaha kathira, nago ptadman iyan so Allah sa madakl. Manga pagari akn ko agama Islam, ino a pitharo rktano dn o Allah a aya pagiringn, na aya prawatn na so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na ino tano pmbabago sa 12 a manga manosiya a prawatn? Ino tano makapmbabago? Giyangkanan a inaloy niyo a 12 a imam. Astaghfirullah, wal iyadhu billahi min sharri dhalik. Lindong tano ko Allah sii ko manga karibatan. Ino inadn o Allah so katawbat ka sabap sangkoto a kapkharibat. Aya awid on a akal na so kharibat na di matao mbago nago di matao tawbat. Aya pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wattaqullaha innallaha shadidul iqab." Aya pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala na sadn sa minitalingoma rkano o Rasul sallallahu alaihi wasallam na pamaroliyan iyo. Kowaan iyo. Wa ma nahakum anhu fantahu, na so inisapar iyan rkano na bgakn iyo. Gnki niyo. Gnki niyo, gnki niyo. Oway, giyangkaya 12 imam, ino ba adn a miyaaloy ron sa Qur'an a siran i rawatn, a iringn, a pagimamn? Ba anda da matoon tano ron a dalil sa Qur'an, na da pn a matoon tano ron a hadis. Kagiya so hadis na sii pn sa Qur'an. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na la yantiqu anil hawa in huwa wahyun yuha. Aya bo a maptharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam na sa ipagwahi ron o Allah. La yantiqu anil hawa, kna ba skaniyan di makatharo sa baya a ginawa niyan. Ino pn a na hadis iyan ka na Qur'an iyan. Ino pn so hadis ka di khatoon o antonaa i dalil iyan sa Qur'an na daif so hadis. Daif so hadis. Giyangkanan a 12 a imam, manga pagari akn ko agama Islam. Kilala niyo siran? Ino niyo siran kkpiti? Kilala niyo siran, ago kilala niyo pn so kiyapagintaw angkanan a 12 a manga taw a inaloy niyo? Aya 12 a imam a kakapitan o manga Shia imanto, miyakapira akn ma-review sii sangkaya a programa tano a so Shia na kna ba langon aya agama niyan na so agama o Ali. Ka sominilay siran sa agama a kna ba so agama o Ali. Ka aya agama o Ali na dinul Islam. Antonaa bs angkoto a inipmatgas o Ali a ipgggt iyan? Kna ba aya da kasabi ro Ali ko miyatondotondog a jihad na ba di pggt, ba di pnjihad, ka miyakitidawa sa tito. Na antonaa bs oto a agama? Sii niyo a ginawa niyo. Antaa i piyaratiyaya o Ali so agama niyan? Kna ba so Rasul sallallahu alaihi wasallam, aya tanodan tano na awwalun minas sabi man amana Rasul sallallahu alaihi wasallam huwa Ali. Aya first a wata a miyaratiyaya ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na so Ali bin Abi Talib. Na antonaa angkoto a agama o Rasulullah a piyaratiyaya o Ali bin Abi Talib? Na ino ai, aya maolaola tano. Somisibay tano ai sa, opama na koon tano so Ali, talag pda tano ko ribat. Manga pagari akn ko agama Islam, na di kano pndonsiyan, ka aya pipikiran iyo na so Ali na min khulafair rashidin. Aya maana niyan na pd ko manga radiyallah, inikalimo o Allah. Pd ko manga taw a miyasoat on so Allah. Pd ko manga taw a pizaksian o Rasul sallallahu alaihi wasallam a manga taw o sorga. Na kna ba aya agama iran na salakaw ko agama Islam. Na opama ka kabaya iyo a pngingiringanan iyo pn so siwa o Ali, na makapnjihad kano sa klngan iyo angkoto a kawaraw o Ali na mapnggolawla niyo. So Ali na sominimba ko Allah sabap sa tiyarima iyan so inipanolon o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na antonaa a agama i inipanolon o Rasul sallallahu alaihi wasallam a piyaratiyaya o Ali? Na so agama Islam. Na ino kano ai, manga pagari akn a manga Mranaw? Ino kano psopon sangkaya manga Shia? Aya maana a Shia na grupo, tampila, giyanan so kaaliyado, opama, kaaliyado o Ali bin Abi Talib sii ko kiyapakatidawa o sondaro o Ali ago so sondaro o Muawiyah. Ka itanodan tano na kna ba milakota sa pdang so Ali ago so Muawiyah, ka iplalis iran a dowa a pagrnn so lima ago so kampilan, na da siran makarn inoto, na kna ba langon magi-Islam so manga pagtaw, manga sondaro. Na kna ba langon oto miyampil ko Ali, na aya agama niyan na so agama o Ali a agama o Allah subhanahu wa ta'ala a so dinul Islam. Giyanan i pagimamanan iyo ron. Giyanan i pagosaran iyo ron sa pamikiran a madds. Giyanan i pagosaran iyo ron sa oras a ipmimikiran iyo o antonaa bs a miyaolaola ami. Ino ami bs mambo aya di mandagidai angkaya ipoon ko Ali na taman ko sa ika-12 ka apid iyan. Ka giyanan a inaloy niyo san a 12 a imam na mitondotondogan anan a ipoon ko Ali. Wata o Ali bin Abi Talib, tapos Hasan wa Husain, wata o Husain, wata pman o Husain, langon taman sa ika-12 ka apid. malo niyo ndalmdalmn o ino niyo anan matotoli ka manga taw anan a lagid iyo bo man anan. Aya bo man a minibida iyo ko Ali bin Abi Talib na pd skaniyan sa sahaba a mimbayorantang ko jihad fi sabilillah. Na kagiya da kano roo ka ba ndodon kano na pd kano dn ko pnjihad. Ka manga Islam kano a manga taw. Na sagitiyan bo ka piyagingaran iyo so aya Tuhan iyo na so Allah, na pangongonotan kano ko agama Islam sa komplito. Di kano silay. Giyangkaya di nggolawlaan angkaya manga sorang o agama Islam, lagid angkaya manga agama Shia, odi na agama Asaira, na manga pagari akn a manga Mranaw na di kano ron kisowasowaa. Di kano ron pagonot. Ka da dn a ba tano san kilabotan, ka giyanan a tomiyampil ki Ali bin Abi Talib, isa ko masa a makasopak siran ko Muawiyah, na kna ba nan kipag-Islam a manga taw. Ogaid na tomiyampil siran ko Ali, ka kagiya giyangkoto a masa na da a miyasai, oman i isa na kominowa sa sondaro niyan na kagiya mimbaloy siran a sondaro o Ali, datar angkanan a Hasan Al-Askari, ika-10 dn ago isa. Maana na Hasan Al-Askari na sondaro anan o Ali bin Abi Talib, sii ko kiyatidawa o sondaro mambo o Muawiyah. Ino askari, ka askari na sondaro a maana niyan, military. Giyangkanan a 12 imam, na o ba niyo di kilala na tharoon ko rkano. Ballpen, notebook, soratn iyo ka an iyo makilala o antaa angkai di niyo di tharoon a 12 imam. Allahu Akbar, manga pagari akn ko agama Islam, na so manga Shia man na so minilay siran. Kna ba iran aya agama na so agama o Ali. Gii pagimolangan iyo ron. Ka so Ali, na aya dn man a mazhab, imam na so Imam Shafi'i, Imam Ahmad, Imam Hanafi, Imam Malik, giyanan a pat a mazhab na giyanan i imam o magaagama sa agama Islam. Na angkaino ba piyagimam o manga Shia? Di. Kagiya siran na matag siran bo man tomiyampil ko Ali. Na salakaw so agama iran ko agama o Ali bin Abi Talib. Manga pagari akn ko agama Islam na pkadadsan iyo so kapaganadan iyo ko kowan. Na ba dn anan sala, ka normal ko taw a da niyan kapangadii, na soldan iyan, na mapakay o korinti, na khakorinti ka on. Kaoto, pnondododo ka na miyadodo ka angkoto a korinti, sabap sa da ka makakna ba ka electric siyan. So, datar mambo o kitab, na pmagolama ka, na da ka bo pman pangadi, ka professor a miyanggorong ka, pag-English kano a dowa, na miyarambit on so Qur'an ago so hadis, na pnaranggaan ka na khapakay makorinti ka on. Opama na so kakakapir na miyakorinti ka on. Giyangkaya 12 imam, na tharoon ko rkano antaa siran, so Ali bin Abi Talib, wata o Talib. So Hasan, so Husain, so Ali Zainal Abidin, giya so wata o Husain na inisompat iyan on so ngaran i ama iyan a Ali, an di khadadag angkoto a Zainal Abidin a apo o Ali. Wata aya o apo mambo aya o Fatima a wata o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ali Zainal Abidin. Ikapat, ikalima, Muhammad Baqir. Ikanm, Ja'far Sadiq. So Ja'far Sadiq na ino kiyagraran sa Sadiq, ka so mother side iyan na sii ko Abu Bakar As-Siddiq. Na antaa i father side iyan? So Muhammad Al-Baqir a wata o Zainal Abidin. Ja'far Sadiq, ikanm oto, ikapito na Aliyur Rada. Wata oto, Musa Al-Kazim, giyoto i wata o Ja'far Sadiq. Ikanm oto, so Ja'far Sadiq, Ali, Hasan, Husain, Ali Zainal Abidin, Muhammad Baqir, Ja'far Sadiq. Aya wata o Ja'far Sadiq, ikapito sangkanan a imam na Musa Al-Kazim. So Ja'far as-Sadiq na 10 i wata. Na aya bo kinowa niyo ron na so go so Musa Al-Kazim na dapat a iniraksi ron so 10 kan makadakdakl a imam iyo. So Musa Al-Kazim na aya wata iyan na so Aliyur Rada. So Aliyur Rada na ikawalo a imam. Inmbala anan o manga Shia, rk iran anan a kowan. Mazhab mambo. Mazhab iran so giyangkanan a 12. Ino ba niyo mazhab? Ka ino ba kano kowan i, ba kano Arab, manga Mranaw kano na ba kano manga Shia ka Mranaw kano. Aya Shia na so manga Arab a tomiyampil ko Ali sa ko tidawa. Na ikawalo a tig iyo, ikawalo na Aliyur Rada a wata o Musa Al-Kazim, na ikasiyaw na so Muhammad Al-Jawad. Ikasiyaw anan. Ika-10 na Aliyul Hadi. Ika-11 na Hasan Al-Askari. O ba mapakaplingo, so Hasan Al-Ash'ari na Asha'ira oto. Na giya na Hasan Al-Aska, ka, kna ba ain, ka, ka. Al-Askari. Aya maana askar na sondaro. Ika-12 na Muhammad Al-Mahdi. Giyanan i 12. Soratan iyo, ka an iyo makikilala. Tayyib, giyangkanan a 12. Aya pitharo o Allah, "Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu." Sadn sa initalingoma rkano o Rasul sallallahu alaihi wasallam na kowaan iyo. "Wa ma nahakum anhu fantahu." Na so nganin o nganin a inisapar iyan rkano na gnki niyo. Na opama ka minibolog kano a pkhapitan iyo, ka ipitharo iyo a khapakay a khapitan iyo na di khapakay. Amay ka skano na aya Tuhan iyo na so Allah, nago aya a nabi niyo na so Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya niyo Rasul a khapitan iyo, na gnki niyo angkanan a 12. Ka mazhab anan a Shia. Skitano na mazhab tano a miyaganad ko fiqhi. Ka so Qur'an na ron on matatago so langolangowan o kokoman. Na antonaa i tonda, pkitontay ko kokoman na so kitab a fiqhi. So kakitas, andamanaya, biyono igira, odi na bintol igira, na antonaa i kokoman iyan, kagiya sii miyasogat sa mata, na antonaa i kokoman iyan ko kitab. Na langon anan sii sa Qur'an. Langon so tamok o wata ilo. Langon anan, andamanaya i kambagibagi a kaparai, langon sii ko Qur'an na in-explain na pamana khas sii ko kitab a fiqhi. Na langon kokoman a tago iyan. Na ikadowa a asas a pganadn sa madrasa na tawhid. Ikatlo na hadis, ikapat na tafsir. Langon anan sii san sa Qur'an. Na galbk anan o pat kataw a imam o magaagama sangkaya agama Islam. Na ino so pat kataw a imam? Na maalosod sangkanan a 12 kataw? Da. Kaoto a miyapd pn siran, siran pn i Ahlul Bait na mata na miyakawatawatan. Manga pagari akn ko agama Islam, na di kano pkhaday sa inam sa kinibolog iyo sangkanan a kpit, miyakasilay. Na aya di rkano kapkhaday sa inam na so Allah na pphakatawbatan iyan so taw a pkhadosa. So ilmo na fardu ain, so katontota on. Paliyogat. Aya problema na tontotn ka so ilmo. Na maneg ka, na di ngka bo paratiyayaan. Paratiyayaan ka pn, na di ngka bo ipnggolalan. Aya osto, na pganadn ka, na maneg ka, na paratiyayaan ka, na maparatiyayaan ka, na nggolalann ka. Giyoto i osto. Kagiya amay ka datar aya a maneg iyo so ilmo a ipndolon rkano ka sakn na kmbod angkaya a channel tano, programa tano na da ko dn makadalil sa ba ko rkano di ptharoa o antonaa a number sa Qur'an. Ka an iyo pkhailay a sii tano dn pkhowa ko kitab o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya imanto na mindakl so kitab ka, pira pn i kapsiroksa on. Na khapakay a tharoon o mataw tharo sa Arab a giya na si Doktor kowan a mimbaal on, Doktor Ong. A mimbaal sii, aya sii kowan, author. Na tig iyo, bnar mambo si Bukhari author on. Na pira di kisorat sa Bukhari. So, ikhtiyar kano, ka basta a da matago ko Qur'an, na di Aw ta dn. Ka o ba hadis na kapaltik anan. Madakl dn imanto a so hadis na pmbabago niyo ka o khagaga bo o taw angkaya Qur'an na mapmbabago niyo na kagiya fa'tu bi suratin min mislihi in kuntum sadiqin. Aw na talingoma kano man a tig o Allah sa lagid o Qur'an na kagiya siran bo pkatalingoma. Ka di mapngmbal a katharo so katharo ko Qur'an. Apiya so kipmemorize n taw a giyanan a Qur'an a kargnan taw, aya pn o ba ta pangmbal sa katharo ta lagid o Qur'an. So di mapmbabago. Ogaid na so hadis o Rasul sallallahu alaihi wasallam na madakl a miyangmbal sa hadis na pitharo iyan, na pitharo kon o Rasulullah. Na so hadis na amay ka da a itadon iyan sii ko Qur'an na daif so hadis na di khapakay onotan. Manga loks akn, manga pagari akn, na paginngka kano. Madakl a pnddg ko agama tano, agama Islam, na kna ba nan khddg ka sisiyapn o Allah, "Inna nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Skami, a tig o Allah, i tomiyoron ko zikr, so Qur'an, na skami pn i siyap on. Na di dn anan aya maana lalag na ba khagaga a domadg o manosiya. Aya khddg na so manosiya. O ba so Qur'an na di ngka dn madddg. Apiya tonaa i soan ka di ngka dn madddg. Ogaid na ska i khddg. So banda giyangkoto a pitharo iyo a aya dalil iyo ron sa Qur'an sa giyangkanan a 12 a imam na so aya o Allah, "Wa izibtala Ibrahima rabbuhu." La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ay, toroon kano o Allah, manga pagari akn ko agama Islam, tanto dn a di makandamar a akal akn, ino mikoneksyon angkanan a 12 a manga taw sangkaya aya a wa izibtala. Aya kapkhatanodi ko sanganan a aya na giyanan so bitiyara isa ko pkhilimpiyowan o Allah ko Ibrahim alayhis salam so Hajar al-Aswad. Giyanan a Baitullah. Piyakamaoto na pangilayn tano sa Qur'an ka tomo so kapkhamatamatak ko manga titotito a kitab pitharo o Allah. Khatanodan ko anan a ayat ka sii sa Surat Al-Baqarah. Baqarah. Batiya angko rkano. Mataan aki, manga pagari akn ko agama Islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه، وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين. Kaoto. Ino niyo bs aya pitharo a giya dalil iyan, ka kagiya miyailay niyo ron a qala inni ja'iluka linnasi imama. Na aya katawan niyo ron na oman i mabatiya a imam, kalima a imam sa sold a Qur'an na giyanan a 12. Kiyawatawatan anan aki. Di niyo saya koneksiyonan ka kapndonsiyan iyo so Allah. Kiyangkob iyo ko Allah, ka kna ba nan sii koneksiyonan anan a 12 a manga taw sangkaya ayat. Wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahun. Isa a masa na iniksamin so Ibrahim o Tuhan iyan, bi kalimatin, sa makaookit sa katharo, fa atammahun, sa kiyomplito, kiyomplito ron oto o Allah. Qala inni ja'iluka linnasi imama. Pitharo o Allah a mataan-mataan a sakn, ja'iluka linnas, na mbaloyin akn ska a para ko manga manosiya, imama, a nakoda, guide. Na so Ibrahim i pitharoan o Allah, ino pmbaloy a giya angkaya manga 12 ba siran so Ibrahim? Ba apiya so kinisaog kiran o ngaran o Ibrahim alayhis salam na da on misaog. Na ino niyo ron kikoneksyon, manga pagari akn ko agama Islam, na tabiya ko rkano bo na di niyo pmaanai so Qur'an sa English, ka kiyapakawatawatawatan iyan dn. Kna ba ini koneksyon sa anan a manga 12 imam. Kagiya na pitharo sii o Allah a examine. Ino oto pitharo o Allah examine aya ko Nabi Allah Ibrahim, kagiya mala a galbk. Aya inismbag o Ibrahim na qala wa min dhurriyyati. Pitharo o Ibrahim a pd on so moriyataw akn. Qala la yanalu ahdi zalimin, na pitharo o Allah a di khaparoli so tandingan akn o manga taw a manga dadag. Wa idh ja'alnal bayta mathabatan linnasi wa amna. Isa a masa na biyaloy ami, a tig o Allah, so bayt, giyangkanan a Baitullah, mathabatan, sa plawian, bida so plawiin ago plawian. Amay na explain ko. Plawian o manga manosiya, wa amna, nago pthaknaan, kna ba kapnarigan, amay ka kapnarigan, na aya bo man a pnarigan na so Allah. Pthaknaan, antonaa oto a makathatakna iman ka, kna ba ka maalk, a ba na katidawa, giyoto i pitharo a pthaknaan. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, nago mbaal kano ron. Antaa ka kowa kano ron, a tig o Allah, min maqami Ibrahima musalla, sii ko tinindgan o Ibrahim sa pzambayangan, aya maana lalag na masgit. Wa ahidna ila Ibrahima wa Ismail, nago inisogo ami ko Ibrahim wa Ismail, a tig o Allah, ago so Ismail, an tahhira, a kasotiya iran a dowa, baytiya, ko walay akn, giyangkanan a Hajar al-Aswad, a tig o Allah, lit-ta'ifin, sa para pgalibtan, wal akifin, nago pmintargan, war rukka' was sujud, war rukka'is sujud, nago prokoan, nago psojodan. Pgalibtan, kna ba kapagalibet a da sowaan a kasimba, simba ko Allah, oto a kapagalibet. Wal akifin, ago kapangintar, aya maana niyan na kapagi'tikaf, paman a gomgnk ka roo. Na di ka di manambayang sa sonat. War rukka' was sujud, nago prokoan, nago psojodan. Na anda on i koneksyon sangkanan a 12 a manga pagtaw a pitharo iyo? Siran i manga imam. Aya maana niyan na mazhab. Ka ino pn man imam ka guide. Nakoda. Na amay ka siran i biyaloy niyo a nakoda iyo. Na kna ba iran anan aya agama so agama o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ka agama a Shia a agama iran. A so minilay ko agama Islam. Matag iran pnggiraw na Allahu Akbar, na ogaid na miyadad man oto ka Khomeini Akbar a minisambi on, di ba? Na mapasad na kna ba dn imam so Ali ka inmbaalan iran a Nabi. Na imanto na kna ba iran dn matag Nabi so Ali, ka psimbaan iran dn. Na di kano ron pagonot a manga Mranaw. Ka aya Tuhan tano na so Allah Subhanahu wa Ta'ala. O ana ogaid na tobat kano. Tobat kano, ka pkatawbatn kano o Allah, ka kna ba niyo inipanakoto so Allah. Opama na miyaribat angkanan a kpit. Na awai niyo, gnki niyo angkanan a kpit. Ka miyaribat kano. Di kano mapkpit, ogaid na nggolalan niyo so lima rokon a Islam, nago so nem rokon a iman, na parangay kano sa parangay a mapiya, na wadih. Simba dn oto ko Allah. Manga loks akn, manga pagari akn, giyangkanan a aya a wa izibtala na giyanan so katawan iyo ino so topo o Ismail na sii matatago sa Makkah, na kagiya skaniyan i kaka a wata o Ibrahim, na siran a dowa i piyakaplimpi o Allah. Di ba pitharo o Allah a, "An tahhira baytiya lit-ta'ifin." Misogo, wa ahidna, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, ila Ibrahima wa Ismail, o Ibrahim ago so Ismail, "An tahhira baytiya," a kasotiya iran ko walay akn, "lit-ta'ifina wal-akifina war-rukka'is sujud." Na antonaa i pitharo o Ibrahim? "Wa iz qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina." Isa a masa na pitharo o Ibrahim, "Rabbi ij'al hadha baladan amina." Tuhan akn, na baloy angka a giyangkaya ingd, amina, sa katataknaan. "Warzuq ahlahu," nago rizki ngka so pagtaw ron, "minas samarat," sa manga onga, "man amana minhum billahi wal yawmil akhir," sa taw a paratiyaya a pd kiran ko Allah nago so alongan a maori. Qala wa man kafara fa umatti'uhu qalila. Inibanay mambo o Ibrahim sii ko kiyandoa niyan ko Allah, aya prizkian o Allah sa manga onga na giyangkoto a manga taw a paratiyayaan iran so Allah, wal yawmil akhir, ago so alongan a maori. Ilaya niyo sa Suratul Baqarah ka ika 123, an iyo pkatafsir sa mapiya. Wa man kafara, qala wa man kafara fa umatti'uhu qalila. Antonaa i inismbag o Allah ko kiyapakandoa o Ibrahim? Minitoron so ayat a pitharo o Allah, "Wa man kafara fa umatti'uhu qalila." Sadn sa kapir, a tig o Allah, fa umatti'uhu qalila, na pakapagprng ko ron dn, pakapagoyagn ko ron, na tig o Allah, qalila, sa magaan bo. Maito bo. Thumma adtarruhu ila adhabin nar, oriyan iyan na pkaratborn ko bo roo ko siksa ko naraka jahannam, wa bi'sal masir, nago so miyakaratarata a kandodan. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal bayt. Isa a masa a miniporod o Ibrahim so manga parabowat, di ba, pinggagakot, pilimpiwan. Ino aya isa a masa na kna ba mrngarngan ko mapasad iran mlompiyo so Baitullahil Haram, giyanan a Hajar al-Aswad, na mindoa so Ibrahim sa, "Rabbi ij'al hadha baladan amina." Na kay ko mindoa oto Ibrahim, na wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida, na iniporo o Ibrahim so parabowat. So giyanan a manga tali a inipangowan on a minal bayt, sangkoto a Baitullahil Haram, wa Ismail, nago so Ismail. Dowa siran a miyoro ko manga parabowat angkanan a mbalabala sa Hajar al-Aswad. Rabbana, antonaa i pitharo o Ibrahim? "Rabbana taqabbal minna." Tuhan ami, na tarimaa ngka rkami. Antonaa i pkitarima o Ibrahim ko oto a inindoa niyan a, "Ij'al hadha baladan amina." Opama na, ya Allah, na baloy angka, tig iyan, angkaya darpa sa makatatakna. Na kagiya ko malinis dn na kapanagoan iran, pinggagakotan iran sa tolda a mapoti, dinis a mapoti, na mindoa man so Ibrahim sa, "Tuhan ami, na tarimaa ngka rkami, innaka antas samiul alim, ka mataan-mataan a ska na ska i labi a pkaneg nago lbi a matao." Aya maana niyan na pkhaneg o Allah angkoto a pangni iran. Na andonon roo so 12 a manga taw. Nggaloka pn. Ati so Ismail na labi 20 lapis na go bo makaoma ko Rasul sallallahu alaihi wasallam, 25 lapis na go bo makaoma ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na miyada ko tomiyondg a ipman a ipoon ko Rasulullah na so Fatimah Az-Zahra. Na giyanan i moriyataw iran a labi 10. Na andonon roo i khapakay a a'imma, opama na nakoda. Sangkanan a wa izibtala, manga pagari akn na mawatan. Mawatan. Pndalil kano manga pagari akn na di niyo pndonsiyani so Allah. Ka kararangitan kano o Allah sa sobra. Ogaid na tawbat kano ko Allah. Na amay ka kabaya kano tomapsir, na paganadan iyo ko manga ulama a kna ba so manga professional sa English, ka di dn makaplagid so taw a simiyangadi sa madrasa, nago so taw a simiyangadi sa iskwilaan na aya pmbitiyaraan na so Qur'an. Na ron kano ron paganad. O ba oman i Mailay niyo a kalima a imam, odi na a'imma sa Qur'an, na aya katao niyo ron na giyangkanan a 12 na miyakasilay, manga pagari akn. Bgan ko skano ron sa isa a ayat. Kalobaan iyo sa Suratul Qasas ka adn. Adn a a'imma roo a miyailay akn. Na amay ka oman i maoma tano a a'imma odi na ummat na tig iyo giyanan so Musa Al-Kazim, giyanan si Giraw na miyadosa tano ko Allah. Tawbat tano ko Allah. Sii sa Suratul Qasas, kalobaan iyo ron. Ana ketanodan ko aya, adn a a'imma on. Na giyoto dn ka a'imma na mataan. Oto, Suratul Qasas, aya rakm iyan na 39, ilaya niyo sa Qur'an. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhubillahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Fa akhadhnahu wa junudahu fanabadhnahum fil yammi fanzur kayfa kana aqibatuz zalimin. Siniksa ami, a tig o Allah, skaniyan, antaa skaniyan, so Fir'aun, totolaya ko Musa alayhis salatu wassalam a miyanggolawla iran ko Fir'aun. Wa junudahu, nago so sondaro niyan. Fanabadhnahum fil yammi, iniomag ami siran sa kalod. Oto a, ibarat na magiza ka, anda on tampar, sa komag roo a, giyoto. Iniomag siran o Allah sa tampar sa kalod. Kagiya amay ka, fa aghraqnahum, na piyagled ami siran, na kagiya giyangkaya kalima na fanabadhnahum. Iniomag ami siran, antonaa i siyabot roo? O da siran omagn o Allahu Ta'ala sa tampar sa kalod ka sii siran bo sa kilid, na mitikop so kalodan, na mapakay a makaapas siran sa kilid. Na kagiya oto na aya hadap o Allah na pegledn siran, na iniomag siran o Allah sa tampar sa kalod. Fanzur kayfa kana aqibatu zalimin. Ilaya ngka, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, ya Muhammad, o andamanaya i masosowa o kapsiksa ami ko manga taw a miyangataridedeg, miyangadededeg. Na kataya so a'imma. Wa ja'alnahum a'immatan yad'una ilal khair. Biyaloy ami siran a manga a'imma. Kagiya madakel so Fir'aun, so Haman na kowan iyan oto, wazir iyan. Madakel siran so manga sondaro niyan. Biyaloy ami siran, a tig o Allah, yad'una ilan nar, a ipenanalo iran so naraka jahannam. Ano man i kipenanalo iran on? Di ba di tharoon o Fir'aun a, "Ana rabbukumul a'la." Astaghfirullah, astaghfirullah, wal iyadhu billah. Sakn a tig o Firaun i Tuhan a lbi a maporo. Na ino oto? Pitharo o Allah a biyaloy ami siran a a'imma yad'una ilan nar, a iphanolon iran so siksa sa naraka Jahannam. Na a'imma ini na tonaa, giya pman so 12. Amay ka oman i mailay tano a a'imma, odi na imam, na aya kataw tano ron na giyanan a 12. Adn a pakaantapan o Allah ko manga ayatan na di niyo pkaonota so ayatan o Allah sii ko manga pagmbaaln iyo, pmbabagoon iyo a agama, a kna ba giyanan so agama o Allah. Na di niyo ptoyoka so ayat sii ko manga kabaya a ginawa niyo. Na pkowaan iyo a dalil so manga ayatan o Allah. Manga pagari akn ko agama Islam, na olaola o manosiya so kapkhadosa, na panawbat kano. Panawbat kano. Na aya katawbat, na itarg angkoto a kiyatokawan ta a mali, na giyoto i katawbat. Na targn iyo angkanan a kapmbaloyan iyo a mazhab sangkanan a 12 imam, ka da maaloy ko Qur'an o ba siran na manga mazhab siran. Da a hadis, da a matoon iyo a dalil iyo. Opama na giyangkanan a 12. Giyangkaya manga Shia, na kna ba iran kailangan so Qur'an, na kna ba iran kailangan so hadis o Rasul sallallahu alaihi wasallam ka kna ba iran aya agama na so agama o Ali, inidolon o Rasul sallallahu alaihi wasallam a agama o Allah. So ba anda ini marayag, manga pagari akn, ino manangko pn so dalil iyo, a kna ba matag imama a kalima ka a'imma. Manga nakoda. Kna ba oman i mailay a imam odi na a'imma sa Qur'an a giyanan so 12 ka kna. Ribat anan, ribat. Giyangkaya bitiyara sii, na giya so bitiyara ko Musa alayhis salatu wassalam ago so Firaun. Na tonaa i koneksyon iyan sangkanan a imam? Miyakawatawatan dn. Miyakawatawatan dn. Na di niyo ron koneksyon na miyaneg a miyaliyak sa Facebook. A giyanan pn, bnar, a inidalil iran anan. Na di niyo pndaliln ka miyadosa kano ko Allah. Di niyo pndonsiyani so Qur'an, ka kararangitan kano o Allah. Ogaid na tawbat kano, ka olaola o manosiya so kapkharibat. Tawbat tano ko Allah. Manga pagari akn ko agama Islam, na ba anda kiyasabotan ai, pangni tano sa tabang ko Allah, sa so kneg tano, na di tano makasayan sa binatang, so kneg ana tangila iran na di pkaneg, di iran ipmakineg, ana mata iran na di iran ipagilay, ana poso iran na di pkatarima. Na giyanan so pkadmbangn o Allah. Wa laqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Ana manga poso iran na di pkatarima. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Ana manga mata iran na di iran ipagilay ko titho a bnar. Wa lahum adhanun la yasma'una biha. Adn a manga tangila iran na di iran ipmakineg ko titho a bnar. Ulaika kal an'am, na giyangkoto a manga taw a tig o Allah na lagid siran o manga binatang. Bal hum adall, na igira kowan a tig o Allah na sobra siran pn sa binatang. Ino oto? Na so binatang na malbod a ndaon. Malbod a tomaan. Di ko anan a manga manok. Makaisa nga bomawit ko lgna iyan a mapita na bangon pagwit a ka morak na ron misong toroman. Na so taw na maaloy, maaloy, maaloy ngka on dn na kitab pn a Qur'an pn na di dn paratiyaya. Na plindong tano ko Allah, kna ba oto skitano, pangnin tano ko Allah, na kna ba oto skitano. Kagiya oto so manga taw a tanda dn a pkadmbangn o Allah ko plikabo a naraka Jahannam. Giyoto so manga taw a da dn a kaokitan iran a matnggaw. La yazuquna fiha bardan wala saraba. Da dn a katpngan iran a matnggaw sangkoto a sold a naraka Jahannam. Na giyoto so manga taw a kal an'am, datar o manga binatang. Na plindong tano ko Allah, skitano na kna ba tano datar oto, ka pmakineg tano ko manga pandoan o Islam, na aya pnanggilaan tano na maneg tano na di tano bo paratiyayaan, na maparatiyaya tano na di tano pn ipnggolalan. Na giyoto i pnanggilaan tano. Basta maneg tano na paratiyayaan tano, na maparatiyaya tano na ipenggolalan tano. Sa band, maliwanag dn ai, manga pagari akn ko agama Islam, panagontamanan tano a giyangkaya a manga di mbebegon angkaya manga Shia a ipmbinasa ko agama tano, na makapangreng kano a manga pagari ami a manga dato. Ka madidi pen so manga bai ka datar o malombalomba ta kaparatiyaya iran sangkaya manga ipepenolon a manga dedag. Na sekano a manga pagari ami a manga dato, na arna niyo angkaya a penolon a parabo na mabinasa so agama tano, ka sekano na isa kano a khalifa, biyaloy o Allah, a dato a pegawid, apiya antaa den a mama na isa sekaniyan a khalifa, na isa sekaniyan a pegawid a kepakay a eren iyan so pekabinasa ko agama Islam, na opama ka minibolog kano sangkaya a imma, na kesakasay kano, na tangkedan iyo ko ginawa niyo a nggenatan iyo. Sabap sa giyangkoto a aya, pitharo o Allah, batiya angko rekano, gii i moripori a, batiya angko rekano a aya sangkaya oras tano imanto. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ilallahi wa ilar rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Tiyawag o Allah so langolangowan o mapaparatiyaya, ped kano roo. Ka kagiya sekano na mapaparatiyaya kano, ka di kano man magiyanan a pengisonggerap kano den sangkaya manga Shia, manga Asha'irah, opama o di kano mapaparatiyaya ko Allah. Ino kano ron anan pengisonggerap? Ka sabap ko panagontaman iyo ko paratiyaya ko Allah. Na o ba miyakasilay na pakatanoran iyo. Giyangkaya aya o Allah na tiyalowan iyan so langolangowan o manga pagtaw a mapaparatiyayaan. Ati'ullaha wa ati'ur rasul. Onoti niyo, a tig o Allah, so Allah nago onoti niyo pen so siyogo iyan. Wa ulil amri minkum, nago so manga miyatharo a dato a ped rekano. Tayyib. Ana seboten sii. Ino oto da tharoa o Allah a ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ati'u amri minkum? Ka aya bo pitharo o Allah na ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Kagiya so ulil amr, so dato, na under ko paratiyaya o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kena ba siran marepeng. Datar o manga Khulafaur Rashidin. Kena ba siran repeng o Rasul sallallahu alaihi wasallam. So manga Amiril Mu'minin. Ino oto da tharoa o Allah a ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ati'u amra minkum. Onoti niyo so dato rekano. Kagiya so dato na kena ba lagid o Rasul. So Rasul na imposible ron so kapangolimbot. Imposible ron so kapaginom sa pakabereg. Imposible ron so kapangampil. Kena ba na penggolawla o Rasul. Na so dato, na ana dato a tangampil, ana dato a talabereg, ana dato a di pesembayang, ana dato a barang-barang a klasi o dato. Na ino oto so Allah, na aya bo a pitharo iyan a pagonotan na so Allah ago so siyogo iyan, na ago so manga dato rekano. Depende. Amay ka so dato na sii di pangongonotan ko kitab o Allah a inisogo iyan ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na kepakay a onotan. Ino oto da repengen o Allah so manga dato sii ko Rasul kagiya kena ba marepeng sa simba. Fa in tanaza'tum fi shay'in, kaoto. Opama, tig o Allah, ka matoon so di niyo pepeparowaan, farudduhu ilallahi wa ilar rasul. Na ndod kano sii ko Allah nago sii ko Rasul. Antonaa oto a katharo? Magendod tano ko Allah, opama na petay tano. O di na magendod tano ko Rasulullah, peloban tano so Rasulullah, miyawapat so Rasulullah. Magendod tano ko Qur'an nago so hadis. Na ped on so dato. Kagiya madakel a taw a di niyan paratiyayaan so inikokom o dato. Na kagiya seka na di ngka paratiyayaan angkoto a inikokom reka o dato ka, na ndod kano ko Qur'an nago so hadis, ka sa miyatago on a kokoman angkoto a miyanggolawla, na roo kano ron pkaonot. Giya i maana a opama ka matoon so tanaza', opama na di kano ron ppharoa, farudduhu ilallahi wa ilar rasul, na ndod kano ko Allah nago so siyogo iyan. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kaoto, piyakatekna o Allah. Aya bo a manga pagtaw a pkandod sa kitab o Allah nago so siyogo iyan, na amay ka skano, tig o Allah, na paratiyayaan iyo so Allah ago so alongan a maori. O di niyo bo paratiyaya, na kna ba kano makapangokom ka, na kikokom iyo na giya gobyerno a piyamali ko kitab. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila, ka giyoto i lbi a mapiya rkano, wa ahsanu ta'wila, nago mapiya a katarosan. Tonaa katarosan? Katarosan angkoto a awid a akal iyo. Kagiya so manga damir, giyanan i mbidabidaan. So manga damir, anda pgndod angkoto a bitiyara. Ka kagiya so bitiyara na adn a kndodan iyan. Amay ka di ngka on mapakandod, na datar bo antaa ka kiwata. Na wata ko i ama, na antaa i kiwata si ama ka. Na amay ka di ngka on mapakandod, a di ngka bo khatoon so apo ka. Lagid dn angkaya a katapsir. Na amay ka di ngka mapakandod so bitiyara, na di ngka khatoon o antonaa i pakapoon angkoto a bitiyara. So banda sii tano bo tamana, pangnin tano ko Allah na palapalaya tano dn mambagian so kapipiya ginawa, nago so kalilintad sii ko di tano di kapagintaw na taman sa yawmal qiyamah, sa lkaan o Allah so manga poso tano, nago so pamamakinegan tano, nago so manga pangilaylayan tano, pamikiran tano, sa palapalaya tano dn makapananangoran sa osto sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu amin antum bi khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.